Күндээрэтээҕи Влада тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын оҥорон таһаарар кооператив пастеризованнай үүттэн саҕалаан сыырыгар тиийэ уопсайа уонча араас бородууксуйа көрүҥүн оҥорон таһаарар. Владалар ыам элбээн күҥҥэ үс тоннаттан тахса үүтү астыы тураллар. Сибиэһэй бородууксуйа хас күн ахсын Ньурба куорат маҕаһыыннарыгар киирэ турар. Онон улуус олохтоохторо үрүҥ сибиэһэй аһынан толору хааччыллан олороллор. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин квотатынан Влада кооператив быйылгы былааныгар 3000 тоннаттан тахса үүтү астыахтаах. Төһө да төрүөх хойутаатар үрүҥ илгэни сомсооччулар былааннарын ситэрэн иһэллэр. Бу ыйдааҕы нуормаларын ана аҕыйах хонугунан толорордуу баран иһэллэр. Бэс ыйын туругунан биһиги бу ыйбытыгар 1909 тонна былааннанан турар буолла бүгүҥҥү туругунан 948 тоннаны ыан турабыт. Бу биир нэдиэлэ курдугунан нэдиэлэ аҥаарынан бу былааммытын толорор былааннаахпыт. Хыллааҕыбытын этэр буоллахха бу билигин биһиги хыллааҕыбытыгар хүүр балта бырыһыаҥҥа таххан турабыт. Тыа хаһаайыстыбатын министерствота эбии ЛПХ-ларга уон хоккуой эбии көрөр диэн буолла. Ону хайааннар бу билигин 115 эбии ЛПХ договор контрактации түһэринэн биһигини кытта хайааннар үүт туттаран эрэллэр. Сүөһүлэр күөххэ үктэнэн үүт элбээбитин таһынан иҥэмтэлээх отунан аһаан үүт хаачыстыбата эмиэ тубуста. Владалар күннэтэ кэлэр үүтү лабораторияҕа чинчийэн көрөллөр. Лаборант Любовь Григорьева этэринэн үүт сыата лаппа үрдээбит, онон дьиҥнээх ынах үүтүттэн оҥоһуллар бородууксуйа хаачыстыбата эмиэ биллэ тубуста. Сайыҥҥы үүт элбээн үс аҥаар тонна курдук буолла, күҥҥэ бартын тутабыт. Кэллэҕинэ чистотатын оҥоробут, кислотнаһын оҥоробун, жирын, белогун, суоматын бартын күн аайы күн аайы оҥоро турабыт. Дьэ күөххэ үктэнэннэр үүт төһө тубуста? Атын үчүгэй буолла ха хойдубут, жирбыт орто сыабыт иин үрдээн эрэр диибит. Уже буолла. Орто сыа төһө буолан турабыт? Үс алта, үс сэттэ им буолан эрэр. Ата кыһын өттүгэр хайдах буолааччыный? Кыһын оттон үс сыала үс, им буолар, хороҕор үс буолар, иин курдук. Олохтоох нэһилиэнньэ кэнникинэн бэйэ бородууксуйатын атыылаһарга талаһар буолла. Маныаха Влада кооператив нэһилиэнньэ сиэбигэр оҕустарбатын туһугар бородууксуйатын сыанатын боростуой үлэһит дьон ыйдааҕы дохуотун учуоттаан туран быһар. Сибиэһэй бородууксуйа күннэтэ куорат маҕаһыыннарыгар киирэ турар. Маны ааһан ыаллыы сытар Сунтаар улууһугар табаардарын батараллар. Би холобура кисломолочканы аҥардас кисломолочканы 500 киллэрэбит. 500 как бы литрэлээх бытыккаларга 500 буолар. Ол таһынан 100 100 иһэ таһа 100 мал элбэх буолна баайах буолна күөгэй уонна бырпах киирэр эмиэ 100 таайа. Күннээҕи холор хетте 100 тахха литрэ продукция киирэ турар. Күнээйи бара турар былырыыҥҥытааҕар быйыл суорат ордук барар ордук курдук уонна быырпах баран эрэр элбэхтэ. Оттон мин бэйэм үлэлээбитим да ыраатта, хобуокка олоҕо эдэрбиттэн да үлэлиибин диэххэ, баччааспар үлэлээн да кэллим уонна бэйэм баҕам диэн олох арыыны пока мин бэйэм эрдэ даҕаны этэр этим, билигин даҕаны этэбин, күһүҥҥү ыллык хотя бы сыананы үрдэппэккэ, продукцияны улаханнык эппэккэ үлэлиэхэйиҥ диэн. Отон дэриэбинэ дьон үлэлээннэр кырдьык сүөһү көрүүтэ диэн ыарахан, билигин эдэр ыччат сүөһү көрбөт даҕаны үксэ аастаах дьоннор көрөллөр, истэллэр, оттууллар, мастыыллар диэххэ уонна оттон бары барыта кинилэргэ эмэ бензиннэрэ, сэлээркэлэрэ ыараан, техникаһыната ыараан кинилэргэ олус ыарахан диэххэ онон мин бэйэбит да тыһыынча курдук киһилээх дэриэбинэ олорор буоламмын мин бэйэм баҕам күһүҥҥү алта мөһөгүнэн киилэт алта мөһөгүнэн тыыллыахпыт диэн бэйэм баҕаһыналлахпын. Эппилиэн күн бүгүн үөрлэ холобур алта мөһөгүн барыта биир да литр продукты үүт эбиллэ илик. Үүппүт игин бартын стерилизованный үүт оҥорон аҕалаапы былырыыҥҥыттан былырыын отуттуонан оҥорбуппут. Алта ый срок хранениелаах онтубут литртэн мөһөөк натуральный үүттэн оҥорор үүппүт. Быйыл бу кэлэр нэдиэлэтин аҕалыахтаахпыт, отто кыра запчасть уонна охлаждениебыт тымнытар объекпыт тутуллан бүтэрэ бу кэллэ хасын өйүн бүтүөҕэ онтон стерилизованный үүккэ бардахпытына күннээҕи тутар үс аҥаар тонна үүппүтүттэн бии алта үс литр үүтү стерилизованный үүккэ анааран сылдьабыт. Кисломолочкабыт биһиэнэ холобура сыанабыт скользящая хайын уонна кыһын сыана буолар. Хайыҥҥыбыт 65 соккубай хуорат литрэтэ йогуртпут 75 итинник кыһыҥҥыта маалы 5 соккубайынан хас соккубай эбиллэр үүт аҕыйаан биричиинэтин. Ото билигин буолла биһи сыыры качотто диэн уон сыллаах үөрэнэн кэлбиппинэн 19 сылтан оҥорон хаалаабытым. Кыра-кыралаан хайын өрүттэрэ соннум оҥоһуллубут ол биричиинэтэ диэн буоллаҕына. Хайын ынах үүтүн састааба, белога, углевода именно сыырга, качетта итальянский сыырга эппиэттиир буолар кэми именно биһиэхэ хахайарыгар дьэ мин бэйэм үөрэҕи үөрэппиттэн үс ый буолар. Ол уһун биэ основном хайын өттүөр оҥоробут кыһын сыыр оҥоһуллубат. Билигин биһиэнэ полтвердый диэн, ону твердыйга көһүөхпүтүн баҕарабыт. Былааҥҥа баар буолан эбэн, пока бэйэм онно диэн ханааппын тоҕо биһи сыахпыт условиятын эппиэттээбэт. Твердыйдарыҥ хыллааҕылар, алтайдааҕылар созревание времени буолаллар, бириэмэтэ уһун диэххэ сөп. Ол уһун биһи оннук тутан туран туохпут условия туох курдук онон пока оннук Мин бэйэмтэн лично баам диэн былырыыҥҥыттан бат үллэр адалтан диэхэ боруобалаан мороженое оҥорон көрүөххүн баарабын. Ити буоллаана ороскуота да кыра буолуо дии саныыбын, оттон мороженое сайын өттүгэр даҕаны, кыһын өттүгэр даҕаны холобура хатанан хаалла, кыра да буоллар наада сыаналаах буотах быһыылаах оборудованиетын ылан мороженое оҥорон аҕалыахпын баарабын. Ону билэ-көрсө дьиҥинэн директоры кытта, директор Сергей Александрович кытта мииннэгэ барыахтаахпыт. Үрүҥ аһы астыырга улуус сүрүн оҥорон таһаарааччыта Влада кооператив бэйэтин бородууксуйатын сыанатын үрдэппэккэ тутан олорор. Холобур эттэххэ, киилэ арыы алта мөһөөҕүнэн быһыллан турар. Онон олохтоох нэһилиэнньэ бэйэ бородууксуйатын удамыр сыанаҕа итиэнэ дэлэйдик ылар кыахтаах. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха сирэ күнтэн күн, Ньурба.